May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ha, makaparurod mo't dagita atarakon ti karuba. Dito'y paraangan mo't akanayon ti ayanda. Ay nawaw! Bigbigatan anapudot ti ulo yun nanang. Apay kadi aya. Dagiti tarakon ti kaaruba. Dumalon damutin iti arubayan tayo. Mabambanog akon ang mga abog. Saan mo't ngamin anatarimaan ti alad nanang? Gumatang ka man ngaminan iti simintaw. Wen nanang, kasaritak pa'y ni Tata Orlan numano asimento ti kasapulan para iti alad. Nayunam latan, tati daduma, mausar dito'y balay, tapno malpas matlaangan ti extension ti balay tayo. Idi pa'y lang amin anarugyan, ngam di pa'y manalpas. Wen nanang. Numabalbaling, kat iti kumakabiitan a panawan na nakaw. Wen nanang, di kay madanagan. Tasakbay amapanak iti trabahok, dumagasak pa iti ayan ni Tata Orlan. Simangpeten ti semento nga order ko nanang. Mano abag ti in-order mo, anak kaw. 30 nga bags. Ay nawaw, umdas ayamat ti 30 abags laang. Isu ti imbaga ni Tata Orlan idi nagsarita kami nanang. No akurang gumatangak tumanen. Ah, okay. Masapat ti trabahok ita. At kita kayo no adat ti mayat amang ibunag kadagijay. Saan tayo mat akabailan abunagan tanadagsenday jay. Ala, tagkita akto, anak kaw. At to'y ti 2,000 nanang. Pangusarak ngay, day ta kwarta. Anya kumapay nga tangdan ti mangibunag kadagiti simento Jay sobra, igatang da iti merindada. Ay nawaw, sinubra ang magtanakaw. Gusto laang nanang. Kastamot laang ti itid dagiti kaaruba tayo no ada ti ipabunag da. Nadagsan mo't ngamin ti simento. Kan may sa, medyo adayo dito'y ayan tayo apang ibunagan da. Sa dino tinagapwam, Renz. Ito ayan ni Nana Salud, Nana Felisa. Ape ka di. Anya ti inaramid mo, ijay. At daing pabunag na kanyak, Nana. Kahit nalpas ka di ti ipapaaramid na kan ka. Nalpasin No kasta nga raud, siyak man mo ti adda ipaaramid na kan ka. Anya ti paramid nyo, Nana. No kayat mo lakit di Kaya't kulaunay Isupay abalon ko iti pagadalan ti ited yu atangdan ko. Nakitam ka day dagiti simento iti waiting shed. Wen, Nana. Kukwayo dagijay. Wen, dayjay ti ibunag mo dito'y balay. Itad kuntulangan ti tangdan mo, numalpas ti ipapaaramid ka. Okay, Nana. Agsubli ak tumadamdama. Agawid akpay tamabisbisinak. Agyaman ak itiin luto yu anata nga pong. Agrubata kon. Ay nawaw, Nagpartak kamatan anangan. Una, tada pa iti pakitang danang kapong. sino maling? Kunak man no binulag mo, hindi yung pabunag ni Nana Salud king ka. Nalpasin na pong. Ngamadda ka numat ipabunag ni Nana Felisa. Kabailam ka di dayjay. Kabailak, apong. Nakita nung nabandog ka, aginan ka apaw. Di mo ipilit kag trabaho, tama nga noan niya pa iti mapasabakin ka ijay. Una pong. Agina na aktulat ta, numalpas ko ti paramid da. Isupay ti itid datangdan ko apong. Isupay abalunat iti pagadalan. Naladaw ka mo't anagawid, anak ka. Kimbagam ka nakit alas 12 nga agawid ka. Kumaang man-mano tinagbiyahe, tatang. Tinaw, apay ngay, Wen tanangina kat nga ruti krudo, tatang. day takit day. Ay, ni Renz ngay, saan pa'y anagawid? Nagawid iti alas 12. Ngimrimwar manay, tadda ka no ipabunag ni Felisa kinkwana. Ay, nawang,
Anya ti kunayo, tatang? Iti ayan ni Nana Felisa tinagturungan na? Way, adda ka di parikaw. Ay, nawaw. Apay anapan pailaang ijay. Kat no agdinamag dito'y lugar tayo, asaor day di abakat Felisa. Manay, Wen tatang, adda ka numanan ti ubing asinaor na. Di na inted ti husto atangdan ti ubing. Sapay la kumaata din aramidin day ta iti apaw. narigat nga tatagbagkat iti nagdagsang. Nalpasin na Felisa. Nabunag kumataminan. 500. Ay nawaw, daytoy lang titangdan ko na. 500 lang. Wen, adda ka di parikaw. Apay 500 lang. Kat 30 bucks day day nana. Kan medyo adayo dito ayan nyo. Wanda, nga mano nga oras lang, mat ngay naramid mo. Ay sos, di ka nagreklamo. Agyaman ka kit di at 500 pa lang tinted ko. Saan kat at 250? Nadagsen timpabunag yung kanyak nana. Numabalingkat na yunan yung kumatitid yung kanyak. Ha? No di mo kayat ti 500? Ala, isublem dagita asimento iti nangalaam, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Anya? Diyak kayat ti kasta, ha? Diyak kayat ti naririunay. Ubing ka pa ilang ang kasta kamatan. Ropat kwarta. Agmeryenda ka pa yan ako. Nagluto ak iti paboritom abananak yun. Ang yaman naklaunay, nanang. Ay nawaw. Apay kasta nga eh. Kasla saan ka naragsak? Kasanumot ngamin, nanang. 500 lang tinted ni Nana Felisa at ang dan ko. Anya ti impaaramid na ken kaya. Impabunag na ti 30 bags asiminto kanyak, nanang. Ay nawaw. Nagadon? Kan medyo adayo matibalay da iti waiting shed. Awan ah. Lugi ka no 500 lang tinted na ken ka. Imbakak anayunan na. Hindi namot kayat, nanang. Talaga asaor da di abakat. Ti ko na kanyak kat isublik ka no ti simento iti nangalaak. No naririak kay pabunag na kano iti sa bali. Awanan panunot da di abakat. Basta ubing tibaon na, sauran na. Nalakaayamat ti agbagkat iti nadagsan. Impabunag yung gaya man ti semento nanang. Nalpasan na. Siyak pa'y ti ko na manakaw. Asino nga tinangibunag kadagi jay. Ni Renz, Abigail anak ko. Naimbag man takayat na nanang. Una, tamay samot da di nga alis to no kwarta ti saritaan. Amin tayo mat kat alis to nanang. Asino ti saan amang kayat iti kwarta ngay. Why, nga mas rupat kwarta dalata. Talaga laang siguro akasapulan na ti kwarta. Nang runa kat single mom ti inana. Nana Felisa! Nana Felisa! Ni manang Lorenza ti agpukpukaw nanang. Mala, aramidam latan ti rumbang aramidam. Siya kon ti makisarita kan kwa na. Anya ti masapul mo, Lorenza. Apay matakas jay, nana. Ay nawaw, ti anya, 30 bags ka no ti impabunag yu iti anak ko. Ngam 500 lang ti intidyo atang na. Day ka day. Apay akas jay, nana. Apay, di na kaya ti 500 daya. Awan mat may saal daw na nagbunag ka. Sa bali ti rate ti kumboy, nana. Saan nga oras ti mabilang? No saan kayo akontento iti inted ka? Ala, bagkatin nyo dagita asiminto. Ta isubliyo iti waiting shade. Anya? Aramidin yaw, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Nagadulaki din aririyo aya. Una yun, ti kasta kapanunutan nyo, nana. Saan anasaya at agundawayan nyo dagiti ubing? Ay, no awanon ni Bagham, pumanaw kan. Di ka agiskandalo, iti paraangan ba? Anya ti maimbaga ni manang Lorenza nanang. Ay kwa, dalaing may na sinaludso, danakaw. Anya ti sinaludsod na kada kayo ngay. Sinaludsod na, numano ka no ti inted ko atangdan ni Rains. Kat, Siyempre, imbagak adwaribaw. kat, Diyaka mo saan siguro nga imbaga ni Renz ti pudnaw, iso nga imay nagsaludsod ni nanang na. kwarta na matday jay no bilang nanang. Ay, diyaka mo kadagita at tao. Sa bali nga min ti ubing itakag, nalaingdan nga agulbog.
Kunaklakit din no anya ti umay na ibaga. Nagsaludsudla ang gayam. Awan ti makagapaw tapno agririda. Tainted ko matitangdan ti anak na. Sa urday di abakit. Talagang inbak-bakit nan ti kasjay nga ugali na. Anya tinagsaritaan nyo ay No nareklamo kami kano, isublimi dagiti semento a binunag ni Renz, ta ipabunag na latan iti sabali. Ay nawaw. Bakit ang nakasta ti panunod na? Ay, makaparurod nga rod tatang. Awan na bigil ijaya. Awan ang nakitak tatang. Jak amu ano adda iti unag. Ang mga no di na amu ti kasta nga aramidin ti nana. Ay, narigat ti makiap-apa iti day di abakit tatang. Renz, anak ko, inton sumaruno, di kan mapmapan ijay. Wala nang. Sayang lang ti bannog mo, no sa uren nakamutla ang day di abakit. Adda ni Renz kabsa. Apay ti apaw. Anya ti maipaay nakatakayaw. Adda ko mamanon ipabunag ko kenkwana. Sa nga pulo agalon day chay. Danom ka day. Wen kapsat. Jakmet ngamin mabagka. Lading itay. Ngam saan miya palubusan ni Renz kabsat. Ay nawaw. Apay ngay. Una, tama nga no sa uram manan ti ubeng. Anya. 500 lang tintin mo at ang dan na iday. Ita, nagtured kang umay dito'y balay. No awan ti mayat amang ibunag ka nagita danaw. Si kalatan ti mga ramay, tapno ammom ti rigat na kabsat. Apay ngay nanang, di yung matgayam impabunag ti danum tayo. Nalabsak iti waiting shed itay. San pa'y tawan mo't mayat amang ibunag anak kaw. Ay nawaw, nagado nga ubing di ta nanang. Di dangarod kaya tanak kaw. Ne, apay kanumot. Ay, jakman amu kadagi jay. Si madut damutan. Anya? Si kalatan ti agkita, no adakit di amamum dita. Okay, inton bigat latan nanang. Masapol nga ada maibaon, ta saan ko amasango abagkaton dagi jay. Nakarkaro kayo manen, taadaan na yan nyo. Naimbag abigat mo, Manang Lorenza. Anya ti maipaay ko ken ka, Abigail, ading ko. Amangan kunak no mabalin at ang danan ti anak mo, Manang. Ha? No awan aramiden na awan mat ngaminen daduma ama ibaon ko. Kinapudno na saan min apalubusan ni Renz. Amangan no sa uren manen ni nanang mo. Sa uren? Wen, 500 lang ang tiinted ni nanang mo para iti 30 bags a semento nga impabunag na iti anak ko. Anya? 2,000 ti inted ko kinanang, Manang. 500 lang ang matinted na. Napanak pa'y iti ayan nyo idi. Ta ipalawag na kumano apay a 500 lang ang tinted na. Nga makaumot-mot. Isumat lagayam nga awanan mayat amang ibunag kadagiti galon mi Sasauran na maggayam ida. Day tatipod no, ading ko. Ay, di kay madanagan. Tasya kung timangtad ititangdan ni Renz, Manang. Ala, mabiit lang ang tayabak ni Renz. Da kayo adwat ang sarita. Agyaman naklaw na itinaimos a merienda, Auntie Abigail. Awan anyaman na, Renz. Itid kumatla ang titangdan mo. Tama nga no kasapulang matan. Kasapula ka talaga, Auntie. Dahito titangdan mo itangal daw. Dahito yung matinayon titangdan mo iti 30 bags a semento. 500 lang ang kanumatintad ni nanang keng ka. Ay nawaw, sobra tayo ta, Auntie. Sakto laang, nang runa kat narigat mati agbagkat. Bilibak keng ka at amaano sampay. Kapilitan, Auntie. Isupay ang balon ko iti pagadalan. Say-saya atom ti panagadal mo No adamanan ipaaramid ko, si kalatan ti ayabak. Agyaman naklaw na, Auntie. Nakitak tiinted mo a kwarta iti dayjay a Renz, Abigail. Apay ka di nanang. Sobra mo't dayjay. Sakto laang nanang. Apay amang tad kay ti dakkel agatad kadagitang ubeng. Wen ata inaramid na mat anasaya at ti trabaho na nanang. Wala, ngamarwam damit no kasta kanayaw. Ninayunang pay gayam ti inted ko atang danday-day. Inaramid ko laang no anya ti maiparbeng nanang. Madino sa sauran tayo dagiti ubing. Kayat mo asawan sa ora. Amuyo daytan nanang. Amuyo no anya ti inararamid yo. Apong, gimata nga kiti manok. Ay nako,
Apay aging matang kapailaan. Wana, tada kwarta apong. Kitaan nyo. Nagkatuwa ko na tapaw. Inted na ang tabigil ti husto atangdan ko apong. San lang nga dayta? Ninayunan na pa iti tangdan kong inted ni Nana Felisa. Iti imbunag ko ti 30 bags a simentuda. Nagsaya atay no kas tapaw. Ungar apong, nasayaat ng tabigil. Sa nakas kininana Felisa, asa oran na tipada na atao. No day parabin ng tabigil, mapanak man apong. Ay wala. Isupay ti itid na kin kapaw. Isupay agastusan para iti panagadal mo. Mga nanang, Sana ka mabisain. ay nawaw, nasakit ka di pa ila ang tinakam yung kanya? Kasano, kat sabali mo't atao ti saksakit mo. Gaputa saan anasaya at asauran nyo ti padayo a tao. Uray pa'y ubing dagita, saan ama iparbeng agundawayan tayo ti pada tayo a tao, nanang. Nagadulakit din ngay bagbagam. Nukas ta nga tamat ti aramidon ti sabali a tao iti anak wino apuyo. Anya nga ta ti marik nayaw. Naragsak kayo nga ta. Eh, siyempre, saan? Nukas ta nga rod, aramidon nyo ti husto, nanang. Ti panagsaor iti pada tayo a tao kat basol iti Diyos. Dayta kumati kanayon alaglagi panyo, nanang. Ay, nawaw! Daytoy kat maysa a palagip kada tayo. Adi tay rebeng asauran ti pada tayo a tao. Agbayad tayo iti husto kan umno. Tadayta ti pagayatan ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.